Oh yes, so my people, e don burst. E don finally burst for inside our obodo Nigeria. E dey happen now. Like everywhere don scatter. The insecurity wey people dey cry now, e don enter our capital city of Nigeria, wey they call Abuja. Our Senate president don come out. He come out talk say the additional 900 billion naira, the additional, my people, 900 billion naira wey they release for insecurity no go reach. Now, wetin e mean by additional 9 billion naira, 900 billion naira? That means they don first release money before to fight insecurity. So additional means say the extra one, 900 billion naira wey they bring, e no go reach to fight insecurity. Now, my people, wetin bring that matter today? Why now they dey talk say e no go reach them fight insecurity? Una know why? These people, they no dey fear anybody again for Nigeria. These bandits. As me and una dey talk so, they don enter capital city of Nigeria. They don reach Abuja. As they don reach Abuja now, the oga on the top them, they don dey fear. Panic don enter their body, my people. Una remember the last video wey these people make, these bandit them. They say the people wey they kidnap, wey they tell them say make they come pay money, wey federal government no come pay money to release them. They say the next person wey they go carry na Uncle Bubu. So these people actually get mind, send message, say the next person wey they go carry for seat na Uncle Bubu. That was the last message these people sent. So that panic don enter their body. My people, if these people come get mind, send message say the next person wey they go carry na Uncle Bubu, why people no go begin panic? Now they wan begin dey fight insecurity. Now, insecurity wey they fight for Nigeria, my people, na them I wan know. People dey cry every day. According to the news, as they talk am so, they say na no stopping, like no stopping for North. People dey go missing every day. They dey kidnap every day, and people dey turn RIP every day. Like the way these people take handle this matter now, and the way they take dey go, the matter don pass Nigeria government. This money wey they say they release now, 900 billion naira, wey our Senate president talk say e no go reach. According to wetin he talk with the word, he say he don invite the lawmakers of Nigeria, that is his people. They don sit down talk for ground say the insecurity that is going on in Nigeria, they are feeling, they don see am say yes, these people mean business. How will they tackle this one? But people don dey vex, dey para for Nigeria say all the money wey they borrow, all the money wey they carry, wey they take dey fight for insecurity, we no dey see am. So how they spending the money? Now, 900 billion naira is additional. E no go dey enough. Who know how much they fit give them before to fight insecurity? Additional 9 billion naira, 900 billion naira no go reach to fight insecurity again for inside our obodo Nigeria. So who are these people? Who are they working for? Where they for dey come? Because the insecurity in Nigeria is getting worse every day. RIP left and right. Bandit, kidnappers, ex-Fulani, it's all everywhere. E dey get worse. According to our Senate president, he said the thing is no stopping. Before Senate president come talk am, say na no stopping RIP. My people, e don tough for Nigeria o. Nigeria don tough. They don dey feel am for Aso Rock. E don enter Abuja. Travel from one state to another, you go understand wetin they call insecurity. E no dey. Now, they wan begin work put. Why they dey face am now? Why are they working for insecurity now? Why they dey find additional 900 billion naira now? Because e don reach capital city of Nigeria, Abuja. Dem their self don dey feel am. That's why they put eye for the matter now. My people, I go stop here. I no go go further. I just want make una just know the news when our Senate president come out. Wetin he come out come talk about Nigeria today. For you to know say that your country called Nigeria is not safe for anybody. Because if this bandit, if these people can send message to Uncle Bubu on top, say the next person is going to be your turn. Una see say panic don enter town. And once panic don enter the leader's body, who will protect the normal Nigeria citizens? So problem dey, my people. That's why you people need to get up, get your PVC, and vote for Peter Obi, because na only Peter Obi be the key and solution to all this problem. I go leave una for here. Any other thing come out wey they go talk, because the money wey I hear this morning is sound gbaw gbaw for my ear. Additional. That one, that language wey they use, additional 900 billion naira. That one dey scatter my head. Una know wetin they call 900 billion naira? They don put in for security, insecurity for Nigeria. Still yet, e still dey like this. Hey, omo, the matter pass me o. I go leave that matter for here. Any update, we go come out, we go talk am the way e be. I go leave una here. Abeg, no forget to subscribe. No forget to share. And no forget to leave your comment for the comment section. I go see you again for my next video. Thank you guys and God bless. One love. Bye.